Экии, студия «Чүс» дамчыдылганы көрүп тур силер. Бөгүнгү бистиң киржикчивис Ариана Хертек. Экии. Экии. Ариана, мен силерниң дугайында сентябрь ортан үезинде интернет четкизинде номчаан мен. Силер Челябинск хоорайга эрткен чараш кыстар мөөрейинге киришкеш, Тываның төлээзи кылдыр киришкеш, «Королева элегантности» деп атка төлептиг болган силер. Силерге байыр чедирип тур мен. Четтирдим улуу-биле. Ол мөөрейге киржир дугайында кайыын билип алган силер, азы силерге тускай чалалга келген бе, кым сүмелээн? Ол мөөрейни болуп турган ооң мурнунда чогум черле дыңнаан мен, база интернет четкизинден көрүп турган мен. Оон бо чылдың эгези үезинде ол организаторлары менче боттары бижип келген, мындыг-мындыг мөөрейге мындыг чедиишкиннерлиг уругларны чалап турар бис, киржир күзелиңер бар бе, анкетаны чоргузуп бээривиске, долдургаштың көрүп көөр силер бе дээрге, ийе, канчап билир дээштиң чоргускан мен. Баштай чоргузарының бетинде сүмелешкен мен. Черле сүмележирде база бистиң коляскалыг ындыг обществовустуң аразында база Чечекмаа Куртугбаевна ол угбавысче бижээш, канчаайн дээштиң база мен айтырган мен. Айтырарымга, канчаайн деп чүвел, кандыг-даа чүве, ол-ла чүве, мурнай бурунгаар халдаар киржир дээн. Ынча дээрге ол-ла бирги чадазы анкетаны чоргузупкан мен. Чаанда. А белеткел ажылы канчаар чоруп турган, ам мөөрейге киржирге ам черле ындыг-ла хептер даараар, тускай бажын эдер, макияжты эдер, а хеп талазында хөй чарыгдал үнер деп билир мен, ону кым белеткеп берип турган? Хеп талазы-биле чогум хөй чарыгдал үнмээн, организаторлар боттары бистиң хемчээлдеривисти эртежик дээре чоргустуруп алгаштың, шупту конкурсантыларның танцызынга хөйлеңнерни даараткаштың, финалда чараш ындыг кежээки платьелерни база даарап белеткеп кааннар. Оон аңгыда чүгле бистиң белеткеп алгаштың чоруур болган бар бо мөөрейге киржир чүүлдеривис дээрге художественный номерлеривис белеткеп аар бис, аңаа кедер идик-хевивис, оон ам сыргалар дээш ындыг кассалга бижиктерни белеткеп алгаш кээр бис. Оон чүгле орукче чарыгдал, артканын шупту организаторлар белеткеп каан. А бо уран чүүл мөөрейинге киржирде силерге бо веерлиг ындыг танцы көрген мен, ону кым салып берген? Ол танцы дээрге бо бистиң база бо коляскалыг эживис Шеңне Долгай-оолдуң бодунуң база танцылап белеткеп алган башкыларның ындыг номери болуп турар. Ол номерни ооң мурнунда Новосибирскиге киржирде база ол боду-ла меңээ белеткээн. Бо-даа база киржиримде база ол номерин меңээ берип, база белеткеп берген. Шупту веерлерин база белеткээштиң, кады репетициялааштың башкарып, ынчаар өөреткен дийин. База дыка эки кылдыр, чүге дизе мындыг эштеривис, бо коляскада мындыг эштеривис дыка бот-боттарывыс деткижер бис аан. Кым чүнү кылып бээр, ону кылып бээр дээш танцыны. Идик-хевин бодумнуң чаавамга, Дарий Ховалыгга Чадаана хоорайга даарадып алган мен. Культура ажылдакчызы база. Оозунда черле бо киржир сандалымда коляскаларның бо, көрдүңер бе? Ийе. Кыдыынга каастап каан чүүлдерни. Ооң мурнунда база мөөрейлерде, бо удаа мөөрейде база музейниң ажылдакчызы Херел-оол Очур-оолович кылып берген база. Шупту ынчаар деткижер бис аан. Дег белеткел ажылдарны кижи бүрүзү бодунуң шыдаар шаа-биле белеткежип берген. Мөөрей Челябинск хоорайга эрткен, ынчан каш чараш кыстар киришкен, оон чурттуң аңгы-аңгы регионнарындан каш кижи болган? Шупту 13 кижи финалга киржир болуп турган. Оон бо уже финал хүнү, хүнү-даа бертинде белеткел үелеринге чедир бирээ киржикчивис кээп шыдавайн барган, оон финалдыг хүнүнде бертинде хүнде шуут бир кижи база ындыг бодунуң ындыг бергелерге таварышкаштың база чорупкан аан, бертинде хүн. Чорупкан, ынчап бээрге шупту 11 кижи финалдыг хүнүнде киришкен бис. Шупту аңгы-аңгы регионнардан келген, Санкт-Петербург хоорайдан үш кижи деп билип алдым, Челябинск хоорайдан дээш, шупту аңгы-аңгы. Шуптузун-даа сактып албаан мен база, шупту Сибирьден, аңгы бо Европа талазы, Азия талазындан дээштиң. Хан бээр Сибирь талазындан мен болуп турар хевирлиг болдум. А черле чылдың эртер ындыг мөөрей-дир. Ийе, беш дугаар чыл юбилейлиг, юбилейный чылы болуп турар ол бо чыл. База дыка эки ынчаан эрттирген, организастаан, эстраданың улуг артизи, көрген боор көрүкчүлер база, Диана Крицкаяны база чалап каан. Ооң-биле кады тырттыржып, бичии чугаалажыр база мындыг аас-кежиктиг болдум. А кандыг, бо организатор силерни шуптузун, конкурстуң эгезинден төнчүзүнге чедир шуптузун харыылап турган, ам олар уткуп, хүлээп, чыдар чери, культурлуг программа дээштиң, ындыг чүүлдер мөөрейден аңгыда кандыг болган? Дыка чараш, беш сылдыстыг Radisson Blu деп турар ындыг отельге чурттаан бис. Шупту чүвези дыка чараш кылдыр белеткээн болган: хореограф, психолог, реабилитолог, мастер-класстар, экскурсия дээш база дыка, дыка шынарлыг болган да. Ийе, дыка ындыг насыщенный, шактан, шактан, минута, минутаже бижип каан, ындыг дүрүмнерлиг, шупту ынчаандыр демниг чоруп турган бис. А Кызылдан, бо Ак-Довурактан чорууруңарда, кым силерни эдертип чорааныл? Ак-Довурактан чоруурда бодум чааскаан чорупкан мен. Ак-Довурактан Челябинскиге чедир, Челябинсктен Темир-Чанарда база. Ийе, чааскаан. Билбейн бардым ам. Чааскаан. Ам чүге дизе, бистиң бо шагда ам уже аэропорттарда, ЖД вокзалдарда-даа ындыг аңгы группалар апарган аан, белеткеп, ой, дузалаптар. Эртежик долгап каар силер азы биледиңерде ындыг коляскалыг мен дээш демдегледип каар орта. Уже чеде бээрге уткуп аар. Уткуп алгаштың, самолёт чорудупкаштың, дүжүрүпкеш, улаштыр рейске чедир база. Чаа манадыпкаш, катап база. Ол дээрге аэропорт ажылдакчылары болуп турар ол бе? Ийе, аэропорт, вокзалдар ажылдакчыларыдан чаар дузалажып бээр. А ам мен ол айтырыгны бичии сөөлзүредир салыр дээн кижи мен. Ам бир эвес кире берген болзувусса, «Безбарьерная среда» дээрдиң элээн ындыг тускай программа бар. Анаа бо силер Ак-Довурактың чурттакчызы-дыр силер. Ол программа ёзугаар, ол программа эвес, харын ам төлевилел дээр чүве, ёзугаар бо инвалид байдалдыг улустар культура черлеринче, дыштанылга черлеринче, өөредилге, садыг-саарылга черлеринче кызыгаар чок эртер мындыг таарымчалыг байдалды тургускан турар ужурлуг аан. А Ак-Довуракта ол «Безбарьерная среда» деп мындыг төлевилелиңер боттанып турар бе? Эгелеп турар, база бистиң бо Тывада, Кызылда шору кылдынып турар, Ак-Довуракта база чаа эгелеп кылдынып турар. Ам кылган-даа болза, ГОСТ-туң негелделери-биле кылдынмаан аан. Ынчаандыр каракка ынчаандыр бар деп кылдыр демдек салыр дээштиң, ынчаан кылып каан чүүлдер эңдерик чорду. Чон культура черинче кирдинерин кирдине бээр, чагыргаже кирдине бээр, оон арткан черлерже черле кирдинмес деп бодаар. Немнелге чүвезин мен кирип шыдавас мен. Улус дузазы чокка. Шупту арай чаа эгелеп турар. Ак-Довуракта, Кызылда харын ам чүгээр черле чоруп турар. Ийе, мен бодум база эскерер кижи-дир мен. Кижи бодун чааскаан агаарлап үнер дээр болзумза, харын аныяк кижи чедип шыдавас чүве. Чедип шыдавас, тротуарлар чок, мындыг дески база чада-чудаларлыг дээштиң. Чааскаан агаарлап турбас албан бир кижини эдертир апаар. Ам ынчаар болза, Ак-Довурактың инвалидтер ниитилели ол байдалды ам эде көөр болзуңарза эки шей, ам ол талазы-биле ажылдаар болза эки. Ийе, ооң мурнунда ындыг ажылдарны чоргузуп турган бис. Ол айтырыгларны көдүрүп, прокуратура-даа ол хакчыны ажылды көрүп хынап турган, ооң мурнунда ажылдап турган Адыгжы Алексеевич улуг эмчивис-биле база ол айтырыгны көдүрүп, база билдириишкиннерни бодумнуң адымга бижип берип турган мен. Ону эмнелгениң база, эмнелге дээрге ам бистерге, инвалидтерге, эң улуг бир дугаарында улуг мындыг учреждение. Хүннүң аңгы кирер эмчилер, ынчангаштың ынаар кирдинмес-тир мен, поликлиникаже-даа, менден өске-даа, мен-даа кирдинмес, приём покойже-даа кирдинмес-тир. Ол айтырыгны база чеже-даа катап көдүрген мен. Ынчангаш чогум шиитпирлейн мен дейн. Хевээр чыдып каан. Ам-даа ол талазы-биле ажыл бар шей. Ийе, бар. Кылыр ажыл бар, шиитпирлээр. Ам ниитилелде каш кижи силер Ак-Довурактың? Ак-Довурактың ниитилелде ам улустар дыка хөй, ынчаандыр боттары чүгле херектиг апаарга бижиир аан. Ындыг активчи улустар эвээш болуп турар аан. Кажан чүү херек апаарга, ынчан айтыртын бижип кээр аан. Ындыг дем деп чүве чок аан. Ынчангаштың кижи база чүгле боду ынчаан кызып, ол чүвени, ону канчаалган, муну мынчаалган, каш бир кидекпейли кижилер халчып чоруп турар боор. Оон кажан бир ындыг мөөрейлер, инвалидтер хүнү эрттирер дээре халчып кээрлер. Олче кайы, боже кайы, белээм алыр дээш чедип келдим дээр улус бар аан. Ам бо мөөрейлер эрттирерге аңаа-даа идепкейлиг киришкен дээш азы тиилээн ындыг улустарны шаңнаар дээн мындыг дээш тайылбырлап-даа чугаалап турар бис. Ол чам спонсорлар, чагыргадан, спонсорлардан кээп турар аан. Ону база кижи халас кармактан бербес. Мээң база ол ажылда анаа бодум сеткилимни халас кылып чораан мен. Үндүрүгделимни база бодумнуң кармаамдан үндүрер апаар мен. Даже ол улустар билбес деп бодаар, хөй ындыг шалың акша ап турар деп бодаар. Ынчан каштың үндүрүп каан эвес че, ол акшаны дээримге, ынча акша үндүрдүм ийин бо чүве. Ол чүве дээрге кижиниң бодунуң сеткилинден үндүргеш, улустарны, инвалид улустарны ындыг чон мурнунче үндүрүп, ындыг ажык боор кылдыр аан. Ам силерге киржип, кызымак боор кылдыр өөредир дээш, ынчаарга чүгле халас шааваа дээш чедип кээр улустар бар боор аан. Ынчаарга база хомуданчыг боор чорду. Ынчангаш кижи база бодум база кызып эгелээним ол дийин. Улустарга чижек болуп, ынчаан-дыр аан. Чүге-даа барьер чок, кижиниң бодунуң кызылы-биле шупту чүвени чедип аар деп чүвени. Бажыңга ынчаар чоруурга кымга-даа ындыг халас аас-кежик келбес. Ам ниитилелдиң кежигүннери боттары шиитпирлээр эвес болза, ам ындыг ажыл шылбас ийин але, кижи бүрүзүнден бодундан хамааржыр. Канчап-даа шыдавас боор аан. Кижи канчаар-даа чүнү-даа кылып аар дээн кым-даа чок боор аан. Ам кажан бир чүве боже, мындыг чүве бар чыдыр, ол чүве кайнаалый, ол чүве бар чыдыр, биске чоп бербес дээр. Бир дугаарында халчып бээр болуп турар улустар. Чүгле ам негелде, негелде, а боду киржири дээш, киржирин база ынчаар бодавайн чоруур боор. Чүге-даа чуртталгага базым бүрүзүнге. Ам бо өске регионнарның ниитилелдери-биле чугаалашкаштың, ам бо мөөрейге киржип тургаштың, ам таныжып билчип-ле алдыңар аан. Оларның арга-дуржулгазы кандыг-дыр, база өөренип көрдүңер бе? База дыка идепкейлиг улустар бар, чамдык улустарның база бистерниң бо мында ышкаш база бар аан. Деңнел база шуут дыка аңгы боор чорду. Чүге силер мындыг силер, чүге мындыг силер дээш, ынча дээрге кижиге эпчок апаар. Оозунда мынчалыңар, ол чүвени чүге мынчаар сүрүшпес силер, ону мынчавас силер дээр. Ам бистер ындыг тывалар бөдүүн болгаштың аан, дарга-башкылар ындыг чүве айтырып шыдавас бис, негеп шыдавас бис аан, ону көрүнүп каан, мындыг-мындыг чүве-дир, хоойлу-дүрүм-биле дээр кижи чедип кээштиң, ол чүве мындыг-мындыг дээр, аа, чаа дээштиң, чаа, ашта чой баар боор аан улустар. Ындыг эргелеривис база билбес бис аан. Ынчангаштың база боттарывыстың азы кижизидилгевис ындыг болгаштың ындыг ирги бе деп бодаар чордувус. Кижизидилге деп бодаар мен, тывалар арай бичии ындыг бөрүк шей бис аан. Боттарывыс эргелеривис база кайга, боттарывыстың буруувус, ам кажан чүве негептерге, тураң улуг, туразы улуг уруг чорду, мындыг-мындыг чорду деп баар дээш база кижи эптоксуна бээр аан. Ам өске регионнар ол талазы-биле элээн улуг базымны кылганнар шей-ле. Улуг базымнарны кылып турар. Хамык мындыг халас-алар инвалидтерниң коляскалары, пелёнка, памперстерин качествозун хынаар чаваап тур. Бистиң болза берген соонда-ла экизин дээштиң ап аар бис. Өске регионнардан ындыг эвес чорду, шуут дыка кончуг негеп турар. Бо коляскаңның кээргенчиин эле суг дээр. Улустарның дыка ындыг ам кол хоорайларда киржип турар улустарның шуут ындыг боор аан. Бо коляска оларның деңнелинге көңгүс бөдүүн болуп турар. Ийе, бистиң ам силер, сен шуут активчи кижи, мында коляска канчаар сен? Меняй коляску дээш, ынча дээр, ынча дег ам титановый коляскалар 400 ажыг муң акша чыдыр. Аан кижи каяа күшеди. Ам со страхны үндүрүп берип турар дээрге, ам ол чүвениң акшазының шаа-биле үндүрүп бээр болуп турар. Ынчангаш мында коляскаларга чединер боор бис. Ам өске регионнарда боттарының статузунга таварыштыр танцылаар улустарның танцылаар чиик коляскалар дээштиң, спортсменнерге база именно спортивный коляскалар дээштиң ынчаандыр. База аңгы-аңгы боор чүве. Кижи бодаарга, коляска. Средазы дыка эки, арыг-силиин, арыгланыр өрээлдерниң суг арыг-силиин. Дыка чараш боор чүве. Бистиң ышкаш эвес, бистиң болза ындыг чараш чүүлдер кылып каар, үреп кааптар, хирлендирип кааптар, ындыг боор чүве. Ийе, ол ханы ол албан, күрүне албан черлеринге база аңгы өрээлдерлиг боор ышкаш, арыгланыр өрээлдер аан. Ийе. Бисте ындыг чүве шуут чок. Ийе, бистерниң адам кнопка базып, басыптарга-ла халчып кээш дузалажыптар ындыг боор, кирдинмес боор болза. Оон бир сонуургаан чүүлүм, мөөрей эртип турда, бистиң Тываның сенатору Дина Оюн баргаштың, силерниң аарыкчыңар болуп турган деткимчени берген, ол дугайында чугаалап көрүңер. Ийе, ол мурнунда база ол финал бээрин болурунуң бетинде билир турган мен. Ол хүнде чайлыг боор болзумза чеде бээр мен, ынчалза-даа аазавас мен дээн. Оон уже финал болур деп турда, чай чок, бир форумда киржип турар деп чүве дыңнааш, көөрүмге, интернетте көөрүмге, Москвада форумда киржип турар боорга, бодум база девидей бээр чордум мен. Келбес чээ дээштиң, арыг чүве хомудаскай бергештиң, дыка мандап турган мен аан, авай-авай, кижи бодунуң чаңгыс чуртунуң мурнунга шуут кызайн дээш, көргүзейн дээштиң, кызар апаар аан. Ам дүгей өске улустар боттарының улустары дээштиң, аарыксап чедип кээр, а мен дээш чүгле Дина Ивановна кээр-ле койдур дээштиң аан. Оозунда келбес болган ол-дур дээштиң, арай чиктиг апарган мен. Оон финал хүнүнде мин-не чедип кээн, чедип кээн, дыка өөрээн мен база, дыка өөрүнчүг чорду. Бо хүн база келген белээн ажыглап, бо хүн ол Азимут дээр отельге дыштанып келгенивис ол-дур, сертификат берген өг-бүлевис-биле дыштаныр кылдыр 2 хонук дургузунда уруумну эдертип алгаштың, дуңмамны эдертип алгаштың, дыштанып чедип келдим. Сенаторувустуң силерге берген белээ ол болуп турар ышкажыл. Ийе. Ол берген белээ, оон аңгыда акша-шаңналды база берген. Ооң мурнунда черле мындыг улуг белектер черле албайн турган мен аан, чеже-даа ооң мурнунда мөөрейлерге-даа киржип тургаштың. Бо-даа киришкештиң, дыка өөрүп, сеткилим, ийе, өөрүп, чаандыр четтиргеним илередиксээр чордум Нина Ивановнага. А бир дугаар харын ам мөөрей доосту бээрге, чаны берген-дир силер, чедип кээриңерге, төргүл-төрелиңер, чоок улузуңар, өг-бүлеңер канчаар уткуп алган? Дедир чанар оруумну база-ла Дина Ивановна шуптузун, ооң дузалакчылары шупту организастап каан. Бир дугаарында Новосибирск хоорайга кежээ чедип кээримге, Новосибирскиде тываларның база землячество бөлүүнүң харыылап турар оолдар уткуп алгаштың, боттарының чурттап турар бажыңга хондургаш, Кара даг бажында 4-5 шакта катап база мени олуртупкан. Абаканче олуртуптар орта, Абакандан тура база Дина Ивановнаның дузалакчылары уткуп алгаш, машиналыг Кызыл хоорайга кирип келген бис. Кызыл хоорайга кирип кээривиске, төргүл-төрелим, эш-өөрүм база Дина Ивановнаның дузалакчылары, социальный центр «Поддержка», Буян Богбалдаевичиниң ол центр шупту уткуп алган, плакаттар тудуп алган, шариктер тудуп алган, кадактарлыг, танцылап уткааннар. Шупту бодум безин кайгап каан мен. Таанда мен улуг дайын киржикчизи, маадыр кижи эвес мен дээштиң аан. Мен бодумга бир талазындан эпчок апарган аан. Эпчок апарган. Ындыг, дыка өөрүнчүг. Ийе, дыка өөрүнчүг. Өөренмээн кижи аан. Ийе, дыка өөрүнчүг, дыка улуг праздник кылдыр мени уткаан. Ынчангаштың база шуптузунга өөрүп четтиргеним база катап база илередип тур мен. Ам эки шей, көрүңер даан, ындыг мөөрейге база киришкен, ындыг атка база төлептиг болган Дина Ивановна сенатор база ол дузалашкан, ам Кызылче чанып кээрге база ол ынчалдыр чараш кылдыр уткуп алган. Бир тиилекчи кижини ам черле ынчаар уткуур-ла ийин. А бо ниитилелдиң ажылынче катап кире бээр болзувусса, ам силерниң кандыг ол талазы-биле планнарыңар барыл? Ындыг улуг хоорайны көрген-дир силер, мөөрейниң эрттирикчилерин база көрген-дир силер. Боттарыңарның талаңардан Кызылга база ындыг мөөрей Тываның чараш кыстарының аразында ындыг эрттириксээр-дир силер бе, ындыг планнарыңар бар бе? Эрттириксээр, эрткен чылын база эрттирип турган дээйн, база жюриге орган мен. База бо Кызыл хоорайда база коляскалыг чараш кадын-кыстарывыс аразынга эрттирген, база каш киржикчи, 10-дан эвээш киржикчи киришкен ийин. Киришкен, база бо социальный центр «Поддержка» организастап турган. Ийе. База мону база чыл санында эрттирер кылдыр тургушкан бис. Белеткелин база бо удаадан эгелеп, шыырак кылдыр белеткендирер кылдыр ынчалдыр чугаалашкан бис черле. Оон аңгыда бо ниитилелдиң ажылын дээрге база планнар дыка хөй. Идепкейлиг улустарны ам шупту манажып алгаштың, планнарывыс дыка хөй, бүдүн республика кылдыр черле ажылды чоргузар кылдыр планнап турар бис аан. Ооң мурнунда удаада база республика чергелиг Троевайыс чүгле Кызылга ажылдар чоргузуп турган болгай. А мен Ак-Довурактан болгаштың, чүү-даа эрттирерге, мени утпаңар дээштиң, долгап-ла турар, а мени утпаңар дээш, Кызылдан чедип кээр бис. Мында эштеривис бар, Кайчымаа, Роза, Сүбе, шупту ол каш ындыг идепкейлиг улустар киржип чедип кээр бис аан. Ам ынчап кээрде ындыг ниитилелдерниң, Тываның, бо кожууннарның ниитилелдериниң аразында эң улуг ажыл ам колдуу Кызылда чоруп турар шей-ле, төпте чоруп турар, анаа кожууннар. Республика чергелиг харыылап турар чер мында болуп турар, Кызылга. Ам Кызылда боор орта, Кызылга болган соонда, чүгле Кызылга хамчыктарны эрттиргеш туруптарга база бис таарзынмайн баар база бис аа. Ийе, ындыг. Ынчангаш чүге бистерни, район улустарын утпаңар, район улустарын утпаңар дээш, постоянно ынчан эгелеп турар мен. Район улустарын черле идепкейлиг кылдыр, мынчалыңар, мынчалыңар дээштиң. Ол «Доступная среда» деп турар программаны база, бодумну база бо пенсионный фондулар улустар дилээштиң база ол «Доступная среданы» база ханаттырып турган. Ак-Довурак, Кызыл, Мажалык, Тээли, Чадаана, Сүт-Хөл, ол кожууннарның база ханап турган мен. Ам ол чүвени ханаарда албан сертификат өөренир. Өөренип алгаш ханаар, а мен ындыг өөренмээн мен аан. Бодум билирим-биле интернеттен шупту ол программаның акчазын дилеткеш, саазынга парлап үндүрүп алгаш, номчуп алгаштың, ынчаар дарханап турган. Черле ол ындыг улустарны база район бүрүзүнге өөредир болза эки деп бодаар. Районнуң ындыг төлээлеринге. Ийе, чогум шын санал-дыр, ийе, ам тускай өөренип аарга сертификат бээр, оон ам ол сертификатты кижи алгаштың, хыналда комиссиязынче киржип болур эргелиг апаар шээй-ле, дыка эки санал-дыр. Ону база ооң мурнунда дилээн мен, эрги даргавыс Доржуевна турда, мени база өөредип көрүңер дээштиң. Ол чүнү ам бо организацияның мурнундан халас өөредир ужурлуг аан. Москва хоорайга барып. Ынчангаштың черле ындыг кожуун бүрүзүнге албан бир төлээли кылдыр кылып аар болза эки деп бодаар ужурлуг. Ындыг чамдык кожууннарда ындыг чүвелер чок боор аан. Ындыг чок деп болур аан. Ана салаа бар санапка дег каш-борокта үш, дөрт, беш кожууннарда бар боор аан. Ам Ак-Довуракта-даа болза боттарывыстың бо чагыргавыстан дилээрге, ынчаан-дыр. Ындыг ажылдар чоргузуп турган бис база. Ажылга киирип, инвалид улусту ажылга киирип, оон чыл санында төгерик столдар эрттирип, аңаарта ажыл чоктар даргазын, улуг эмчини азы чок болза эмчиниң бир төлээзин чалааштың, оон социальный политика улустарын дээш шуптузун ынчаан-дыр чалааштың, ындыг төгерик столдар чыл санында эрттирип турган бис, айтырыгларны шиитпирлеп, именно улуг эмчилер-биле база, ынчаан-дыр улуг эмчивис-биле база ийи-үш дугаар база ужуражылганы кылгаштың, аар инвалид улустарның ындыг айтырыгларын өрү көдүрүп, шиитпирлеп турган бис. Ам бо ажыл дугайында чугааладыңар, инвалид байдалдыг улустарга, олар кандыг ажылдарже хаара туттунганыл чүвел, ам бо Ак-Довурак болза? Ажылдар дээр болза, ам бо чижээлээрге коляскада орар улустар дээр болза, мен бо бистиң бо мында Ландык Бьюти деп турар салон бар. Ол ооң ээзинче бижээн мен, бо чоокта чаа база мында коляскада каш уругларны ынчаан өөредип көрүңер деп. База, ийе, бистиң ындыг каастаныр, будутунар кылдыр. Дыргак-даргак ындыг андыг бистерге дыка ажыктыг аан. Бис Тывадан дашкаар хоорайларда уруглар шупту дыргак-даргак кылып турар, шупту ындыг профессиялыг аан. Ындыг чорук-ла ажылдап ап турар. Бисти база ынчаар мындыг-мындыг кылдыр өөредиңер дээш дилээримге база, ийе, бистиң айтырыывысты дыңнап база, ынча-ынча уруу чыглып алгар, силерге дыка улуг скидка, 50 хире процент скидканы кылып берип турар. База ынчаан-дыр дугурушкан бис ол дугайында. Ооң бертинде бо Тывада болуп турар грантылар бар. Мен бодум чижек кылдыр, бодум киришкен мен грантыны база удуп алгаштың, Ак-Довурак хоорайга эртип алгаш, маа Минтрудка киришкеш база эрткештиң, бодум база такси бизнезин ажыдып алгаштың, ону болбаазырадып, мен ажылдап чоруур бис. Ак-Довуракта бе? Ийе. База ам күрүнеден ындыг деткимчелер бар болуп турар шээй-ле, азы хууда улустардан база ынчалдыр деткимчени ап болур-ла-дыр. Күрүнеден деткимчелер, Тываның ол грантызын ойнадып алгаш, 100 ажыг муң акшаны ындан, 119 муң чоор акшаны алгаштың, ындыг бизнести эгелеп аар. Ам ол уже бо коронавирус дээш база бизнес артка берге апарган болгаштың. Бо ындыг. Ол мурнунда дыка эки чоруп турган, ынчап турган. Бо үеде база ам-даа болуп турар чорду шак ындыг чүүлдер. Ынчангаш кижиниң бодундан, чүткүлүнден хамааржыр деп турар чүвем ол-дур ийин, кижиниң кызымаандан. Анаа-даа оруп алгаштың, аргыттынып-даа, араттынып-даа оргаш, бир чүвени кылып орар болза, кижиниң ажыл-чоруу эртенги хүнде бодунга ындыг чүткүүр, ындыг чүвелерни салып аар болза. Сорулгаларын салып аар болза. Ам ынчап кээрде чүгле күрүнеден деткимче манап орбайн, харын ам алыр ужурлуг акшаландырыышкыннарны ам черле алыр-ла ийин. А боду база бурунгаар, бо силер-биле чугаалажырымга, бурунгаар чүткүп, ниитилелдиң амыдыралынче кирип, дөрт-хана иштинге ынчалдыр кажааланмайн, бодун муңчулбайн, ынчаар болза кижи ниитилел ажылынга база киржир болза, ам-даа хөй эш-өөр база тывар ындыг-дыр бе? Дыка деткижер боор, дыка деткижер ындыг. Кижи анаа-даа оруп алгаштың, анаа-даа мындыг ол ниитилелче кирип аарга-ла, кижиге хүннүң бо интернет четки черлеринде бөлүктер бар. Анда бижижип турар бис хүннүң-не, шүлүк-даа бижиир, ыры-даа ырлаар, кандыг-даа улус бар анда. Танцы, самбо, спортка, коляска чарыжы, чаа адар дээш, кандыг-даа улус, салым-чаяанныг улустар эңдерик аан. Ынчангаштың аңаа-ла бижишкеш, бот-боттарын тыпчып аар. Тыпчып алгаштың, ол кандыг угландырыышкында күштүг, шыырак ол кижи, ол черге кириштирер бис аан. Сен аңаа кириш даан, сен ынчал даан дээш, мен бо мөөрейге киришкен соомда база бо аныяк уругларывысты база кыйгырып турар мен аан, киржиңер даан, анаа чүве мен белеткежир мен, херек болза, мен кады силерниң-биле баргаш четкеш кээр мен деп-даа турар мен. Чүге дизе ам бо уже киржип турар мөөрейлерим 3 чыл дургузунда үзүткел чок киржип турар мен. Ам эң улуг опыт, дуржулгалыг «Тываның төлээзи» деп болур шей. Ийе, ам уже алды титулду бо 3 чыл дургузунда Тывага эккелген мен. Бир дугаар мөөрейимде үш титул эккелген мен, ийи дугаарында ийи титул, үш дугаарында чаңгыс, чыл санында эвээжеп орар. Ам пандемия төне бээрге, ам база бир конкурстарга, мөөрейлерге киржир силер бе азы ол хүлээлгени ам бир аныяк уругларже берип тур силер бе? Ам бо шак бо хүлээлгени ам уже аныяк уругларга улаштыр дамчыдып турар мен ынчангаштың. Чүге дизе бир дугаарында ам уже 40 хар чеде бээрге, чеде бээр мен, келир чылын 40 харлаар мен. Уруум база өзүп турар болгаштың, хөй бодумнуң күжүм, кичээнгейим шупту уруумче берип турар мен. Уруум база дыка идепкейлиг, школазында шупту чүүлдерге, мөөрейлерге, маргылдааларга киржип турар болгаштың. Авазын дөзээн. Ийе, мен сенден артык боор мен, авай, дээр ийик. А бо өг-бүлеңер дугайында бичии чугаалажыптарывыс бе? Кымнар ол, өөңер ишти, уругңар? Өөм ээзи, ийе, Хертек Михаил Борисович, боду база эмчиде таңныылдап ажылдап турар. Уруувус бар, 9 харлыг, үшкү класста өөренип турар, Ак-Довурак хоорайның бир дугаар школазында, база дыка идепкейлиг. Өөм ээзи база мени дыка деткиир болгаштың, ынчангаштың мындыг мөөрейлерде киржип чор мен аан. Чанывыста авам бар, кады чурттап чоруур. Чаңгыс кады төрээн дуңмам бар, база бо Кызыл хоорайда ажылдап, амыдырап чоруур. Ам чоок кижилерниң деткимчези-биле кижи ынчалдыр амыдыралга чедиишкиннерни чедип аар боор чүве дийин. Оларның мурнунга кижи, орустап чугаалаар болза, достойный боор дээштиң. Төлептиг. Алган эжиңге база чоргааранчыг болзун дээштиң. Аваңга база чоргааранчыг болзун дээш, авам чеже-даа конкурстарга, мөөрейлерге киржириң бо олуруп алгаш, ыглап-ыглап көөр. Телефонга-даа киирип алгаштың. Бо мону көрдүң бе, авай дээш көргүзеримге, база шуут чаза ыглап-ыглап көөр кижи. Бо чүң канчап барды дээрге, кижиге өөрүнчүг эвес, уруум дээштиң ыглап аар. Ам ие кижиниң сеткили ол хире уян болуп турар шей, уруун көргештиң чоргаарланып чоруур. Ада-иези, ие, кунчуун дээн база дыка деткимчелиг. Чүү-даа дээрге халып кээрлер, дыка демниг бис. Шупту авам, кунчуум, суглар. Адыр амыдырап чурттап чоруур бис. Лиана, четтирдим силерге улуу-биле, бистиң бо Кызылга харын ам дем сертификатты ажыглавышаан, дыштанып чедип келген-дир силер. Маңаа дыштанылгаңар эки эртерин күзедим, каң-кадыкшылды күзедим. Ам ниитилелдиң, Ак-Довурактың инвалидтер ниитилелиниң ажылын черле шуудады бээр боор деп идегеп бардык болду. Четтирдим улуу-биле. Ам Ак-Довурактың ниитилелин черле ам кызып тургаштың, катап база олуттуруп, катап бо ажылдарын чоргузар мен, черле ам кызар болзумза эки болуп тур ийин. Ам өске ынчаан кылыптар кижи бар бе дээш, анаа база чок аа. Ам баарыг-ажык дээштиң, шупту чүвелер, ынчаан ажылдар база ынчаан турумчукпан дээр чүве кижи. Ынаар чедер, бээр чедер дээрге база албан ындыг аарыг-аржык дээш хаарышкынныг боор аан. Шупту чүве запись-биле кылдыр апарган, билдириишкиннерни шуптузун онлайн кылдыр апарган дээш ындыг аан. Ам чүнү эрттирер дээрге, база шупту эрттирер дээрге, вакциналар салдырган улустар кирер дээш ындыг болуп турар аан. Ам мында интернетке-даа бижип чарлап, ынчаандыр. Ынчап турган мен, ам чоп бажымда дыка хөй идеялар бар, кылып тудар ажылдар бар, кижиге кады ажылдаптар мындыг улус болза деп бодай бээр чордум. Чааскаан орук аашпазам, кым-биле баар сен, канчаптар сен дээш база боданып орар мен. Ам мээң ээзи база ажылдыг-ла болгай. Мээң-биле кады халып олурар эвес дээштиң. Ындыг чорду. Ам чаар болза, силерниң боттанып алган бодалдарыңар, күзелдериңер, салып алган соруктарыңар бүдер-ле болзун деп. Четтирдим, күзээр. Ындыг-ла болзун, курай-курай. Чаа, четтирдим. Көрүкчүлеривиске кичээнгейиңер дээш улуу-биле четтирдим. Бо Ариана, бистиң аалчывыс, дыка солун кылдыр чугаалап берди. Бодунуң Челябинск хоорайга чедип турганын, Ак-Довурактың ниитилелиниң ажылының база бо Кызылдың инвалидтери, кожууннарның инвалидтери канчаар ынчалдыр аразында бот-боттарын деткижип, найыралдажып чоруурун. Силерге каң-кадыкты күзедим. Дараазында дамчыдылгаларга ужуражы бээр бис. Байырлыг.